Assalamualaikum, Abiya. Lôn keuneuk tanyong diban peurangkat desa watée na bantuan péng atau seumbako ramé keu syedara droe ijok. Nyan na kubaca-baca bak HP. Nah, yang salah saudara-saudara bukan kita, tapi keuchik, karena di saat ada bantuan, selalu yang mendapati adalah saudaranya. Punya Na bantuan dalam desa, na péng bantuan, na seumbako. Nyang ramé meurumpok syedara droe. Allah. Kah na keuchik nyang na kai tu. Padahai nyang piléh nyang jadi keuchik kan syedara kau tu. Ramé keu syedara droe geubi. Tapi syedara nyan na nyang gasien cit. Oh, nyang gasien na buku. Dan na nyang kaya cit. Hai ureueng gasien, ureueng kaya bukan geujok bantuan. Sedangkan nyang laén na nyang gasien, na nyang leubeh pantas mendapat bantuan. Kiban huköm nyan, Abiya? Meunyoe teukeudi neutanyong huköm, nyan pih tanyong meukeusik. Pat sih lah. Itu lagi pakai. Hah? Hana. Hana, berarti kan hana ragu. Nah, nyoe kan nyan kon, nyoe keuchik tanyoe kon, nyoe pasti kon keuchik tanyoe. Meunyoe andai kata bantuan daripada pemerintah geuyue bagi kepada fakir miskin, nyan geuyue dahulukan fakir miskin barangkali. Meunyoe seudeukah pribadi, jeuet jok keu syedara ngon. Nyan na geuyue. Tanyoe na jakeuet teuh, tanyoe na seudeukah teuh. Keu soe geuyue jok seudeukah? Na ureueng gasien, syedara tanyoe pih na nyang gasien. Nyan bak awai geuyue jok keu syedara droe dilée. Pakon geuyue jok keu syedara droe nyang po seudeukah? Karena untuk pahala seudeukah meuteumé, oleh nyan sambungan silaturahmi juga terjadi. Tapi meunyoe péng bantuan pemerintah, nyan han jeuet tajok keu syedara droe teuh. Kecuali memang péng droe teuh, nyan jeuet jok keu syedara. Man peue huköm, lé keuchik meuteun na keuchik, nyoe meunyoe na. Tapi keuchik nyoe ka lheueh peugah kon nyan. Meunyoe teukeudi na keujadian lagée nyan, maka itu bentuk kezaliman. Kezaliman yang terjadi di dalam masyarakat. Bék cara meutuah, dosa. Nah, lanjut meunan, nyan nepotisme. Ha? Ha, jadi tanyoe leubeh memilih, tak boleh. Ha, lanjut meunan. Ha, semoga nyang ka salah beugeupeutobat, ya Allah, talakée meu'ah. Ha, nyang ladôm di manoe hana tapatéh laju. Tiga hana meurumpok, nyang ka salah laju keuchik. Kan kadang lé ureueng tanyoe, teuka ureueng bantuan lagée sibeuet éh seulawa. Ilée. Boh-boh preh bantuan donya meulimpah luwah. Kan tacok cangkôi-cangkôi, tapulang jambli-jambli dikeue moh bah. Aduh, boh gadoh preh bantuan lebih-lebih. Nang keujeuet, nah, nang keujeuet hana nuju-nuju, dayah ureueng gasien di Aceh hana gadôh. Pakon hana gadôh ureueng gasien di Aceh, ureueng preh dahom leubeh. Neng, tanyoe jameun peue na geupula. Hana geupeugah papa-papa. Hana geupeugah gasien teuh. Neng, tanyoe uroe nyoe ka mangat ngon bantuan nyan, dan leubeh ngon cara teuka beutôi. Nyang gét na pemerintah bri BLT nyan. Nyoe ya, sampai droe na phon bajôh, putra bajôh lôn sama ngon droe deh. Peue ya jok BLT, meunyoe teuka di jok, jok bijéh-bijéh cantik tau peue. Ha, meunyoe bi jok bantuan, bri bantuan meunan nyan manja. Gara-gara bantuan nyan dawa ureueng keuchik-keuchik ka salah tu. Ha, dua ureueng tu salah pula ilap, maka jangan salah memilih nikmat. Nang keujeuet tiep nikmat nyang geujok belum tentu nikmat nyang geujok lé Allah. Meunyoe jeuet teudawa gara-gara nikmat nyan teungku bala. Payah tameulindong bak Allah Taala beutôi-beutôi. Ka, selanjutnya, Abiya lôn keuneuk tanyong, akidah nyan peue huköm jih? Dan miseue gohlom ta, oh, akikah. Akikah peue huköm? Sunat. Dan miseue gohlom ta akikah, ék jeuet tagantoe peusigoe ngon adék-adék tanyoe, dan miseue tasie ngon saboh leumo ék jeuet? Jeuet. Sabab jih keu ukuran binatang lagée binatang keureubeuen. Nyang jeuet sie keureubeuen jeuet sie ta akikah. Insya Allah meunan. Teuma tanyoe hana tasie akikah lom. Pribadi teuh gohlom tasie, dudoe na beulanja tajak bloe teuh leumo saboh, Tapuroh adék-adék tanyoe bandum. Meunyo adék tanyoe gohlom balek, nyan jeuet tasie tanpa talakée izin. Tapi meunyo adék tanyoe ka rayeuk, nyan payah lakée izin. Hai, tanyoe ka balek payah peugah, "Hai, lôn keuneuk sie akikah, na leumo nyang pat saboh tabloe, peue jeuet kupuroh awak kah sidroe-sidroe." Artinya, untuk saboh leumo itheun tujoh droe ureuëng, jeuet, insya Allah. Assalamualaikum, Abiya. Lôn neuk teumanyong kiban peundapat teuntang amalan seulaweuet peumbuka pintoe rezeki. Na buku. Na apa? Kiban peundapat droe Nabiya teuntang amalan-amalan seulaweuet peumbuka pintoe rezeki? Mohon pencerahannya. Oh, nyoe kan awak Aceh. Binjai lah. Midan. Gimana pendapat Abiya tentang amalan salawat pembuka pintu rezeki? Mohon pencerahannya. Salam dari Binjai. Nah, tu wong tano. Kalau bersalawat ingin mendapatkan rezeki, berarti kita tak ikhlas. Semua nilai ibadah itu pembuka rezeki, walaupun bukan dalam bentuk harta. Kita termasuk orang yang bersalawat, berarti itu termasuk rezeki terindah yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Karena tak semudah orang, tak sembarangan orang termasuk ahli dalam salawat. Di antara fadilah salawat, bahkan dalam kitab Dalail Khairat, boleh membuka dalam kitab Dalail Khairat tentang fadilah salawat. Nabi pernah bersabda, "Banyak salawat, banyak rezeki, baik di dunia dan di akhirat. Kalau seandainya kamu ingin menjadi orang yang banyak rezeki, banyaklah bersalawat kepadaku," kata Rasulullah. Allah Ta'ala akan memudahkan rezekimu. Tetapi kalau semata-mata kita tidak kerja lagi, cuma bersalawat saja. Asai ka beungoh ni, asai ka uroe, siang dan malam, kita memperbanyak salawat, tidak lagi kerja. Orang bertanya, "Kok kamu salawat terus?" "Saya ingin menjadi orang kaya." Adakah boleh? Kalau seandainya sudah memperjualbelikan salawat dengan nilai harta, itu kita kurang adab. Pakon ka mantong meuseulaweuet, berarti yum Nabi bak geutanyoe péng mantong ribée. Na ureuëng meuseulaweuet na blah utang, memang blah anggur. Dan meuseulaweuet, dan meuseulaweuet laju, Nabi ka lheueh peugah, Allah ka lheueh meujanji. Ureuëng meuseulaweuet ureuëng takwa keu Allah, wa may yattaqillah. Orang yang bertakwa kepada Allah, di antara nilai takwa berselawat. Maka orang banyak berselawat, maka akan mudah rezeki ni, sulai kasih. Lagée bèk kan, lagée geutanyoe tabeuet surah Waqiah, nyan taniet untuk mudah rezeki. Meunyo laén hana beuet peugah mangga. Nah, nyan tanyoe hai beuet Quran, tetapi bak surah Waqiah, meunyo Qul Hu nyan kan ayat bah. Meunyo surah Kahfi nyan hai tabeuet, peugah mangga rezeki. Nyan geubri donya lé Allah Taala bèk sampai talakée uroe kiamat nyan. Beribadahlah bukan karena itu. Payah meureunong ureuëng nyan. Kita mesti belajar. Jangan kita meminta imbalan daripada ibadah yang kita lakukan. Lillahi ta'ala dalam niatan. Kenapa kita berharap yang lain? Itu namanya syirik khafi. Payah tapeugah. Assalamualaikum, Abiya, kiban hukum péng hasil kerja bak toke sabe? Kalau. Oh, kai, bro, ya. Nyoe saja-saja masalah. Kiban hukum takeurija bak toke sabe? Takeudi beuseudeukah keu pemerintah agama kiban? Takeurija bak toke sabe, bayeue gaji péng dari sabe. Hana gaji tanyoe nyan. Dah, dah ibi. Meunyoe asli dari péng nyan hanjeuet, hanjeuet, lôn lakée meu'ah syedara-syedara meutuwah, nyoe kon tapeuhina, kon nyoe kon jih, berpikirlah. Dengan ribuan kali geutanyoe peuduek pikiran, sampai kapan kita demikian? Belum cukupkah kesalahan yang kita lakukan? Bék, sayang tuan, bék. Reuloh agama nyoe bék, beutasayang. Tanyoe hana tapeujuang sapeue lom keu agama. Pakon bék reuloh? Adakah kita sudah puas dengan kejadian yang kana-kana uroe nyoe? Sampai kapan? Nyang bék neupeungaho. Alah mubuet lom pi urusan droeneuh, tamong neuraka ka hana tamong droeneuh. Bék neukheun nyan bak meutuah. Allah ka geutham. Ureueng nyang pat that droe peuulok-ulok hana jeuet keu neuraka. Allah Taala geuyue peuyah droe keu neuraka. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum, wajéb ka kapeulara droe bak neuraka. Ureueng nyang geupaksa beuh lam neuraka, ureueng peugah hana jeuet keu neuraka, na peundapat ulama nyang geupeugah murtad ka. Pakon? Meulawan peurintah Allah. Bék. Bék meukamoe, meu-Iblih bék taubat. Bék meungon ngon Iblih. Dan hanjeuet. Tanyoe takeurija nyang nyan bak tahareuem, tacok gaji tanyoe nyang ka lagèe hareuem. Tameuseudeukah nyan hanjeuet. Keu fasilitas agama. Tapi tameuseudeukah keu ureueng laén, ka tabiet nyan ka tanyoe. Tamah hana milék. Han sah keurija. Ongkoh keurija. Oi, lom kali nyan jadi ongkoh keurija lagèe ureueng peuet ilmu. Kon peuet ilmu, gobnyan geukeurija bak peuet ilmu. Ilipèk, padum saboh umpah, 200 ribèe. Padum saboh umpah, 500 ribèe. Na ongkoh peuet ilmu 500 ribèe. Berarti peubloe cit nyan. Meunan lah kira-kira.